sé Máire Zepf, Rita agus tEachtrán a tá marcaid de lá dóanda na leor fiche sé. Agus seo na leor fad a tá scríofa agus aistrithe agamsa. Ma tá samagad sa spás, beidir go mbeadh dul agad sa scéal seo, míp. No, mas mian leat bheith ag fólam go déan dóibh bheith a ninja le Rita, hocail at an cin seo le Rita agus an ninja. Seo an áit is fearr liomsa bheith ag léú, an seo ar an tug a mo cheamrasaí. Tá sé ciúin an seo tá an fón flacha agam béaldáris, san ní bheith rud a bí a chuirste harm, agus níl le deanú agam inis ach sulta muinteas an scéal. Agus cabanta. Nuair a hagam héan ar leor a háitníonn go speisialta lom, leor a chur na gaiire mé nó a churn ar thuras na stairlaíochta mé, teanam nóta nó arcam ar an ainm an údar, agus an sin nuair a héam ag an leorlán nó ag an siopa leor, bíam abalta leorthaí eile a ail ón údar céarna. Bíam sa gríceach a rihan le chuid mhór rudaí, agus bíonn sé deacair am a ail an ammaní le bheith léú. Mar ghuachlann nua leithreachta, bhhail am sa tríal a bhaint as closlóir. Agus an sin is féidir an bheith géisteach be scialta, agus ag teanú rudaí eile gan am céarna. An bhfuil dúchlann leithreachta agatsa. Agus tá moltaí agam tíomh ar leor eile a híimní beidir go mbeadh dúla go antú. Ma tá samagad leor eile a léú faoi Rita, hocail at an ceann seo a chríoil seo Rita agus an dinosaur, agus tá sé faoi patí agus go déan dóigh cura mhórt de patí. No ma tá samagad a spás agus tSnáthaid, hocail at tríal a bhaint as an ceann seo, míp. Is brá liomsa an leor seo faoi Bobby beg a héan sa spás fásta, dur bhainnean Mickey Mhórach. Agus nuair a bhí mé ag scríú Rita agus an tEachtrán, háitin sé go mór liom a bheith comú teanga na nachtrán. Agus sa leor seo tá teanga comtha den na feithidí. So dú is tac an taine matá ar an leor, agus tá an scíal ar fad scríofa a deanga nua chomtha teanga na feithidí, síl go bhfuil dú aontacht a gobh sa an sin. No ma tá rud álan na dhíchart nuair is mian leat bhéir de thuamhneas nó beidir ag am lí, tá an ceann seo go hálan ar fad, bí fian a chrí le eile bhíoch. Buna gí saltastí.